pali akuluakulu osiyanasiyana ndiyenda ndipita tsidya linalo kuti ndicheze nawo kuti timve kuti kodi chipani cha MCP mu Mzuzu akuchiona bwanji. Ndikwaona achimwendo ali bize koma osachedwapa ndikhale akuayitana producer wanga kuti ndicheze nawo. Pafotokozapo kuti tsogolo lino wakhala akuyenda m'madera osiyanasiyana monga ngati dzulo analito boma la Lungi koma lero ali kuno ku Mzuzu. Apa tili ndi General Secretary achipani chimenechi cha Malawi Congress. Zikomo kwambiri. Mwayiona bwanji Mzuzu? Mene mukuoneramo paliponse pali anthu mukudziwa lero ndi tsiku la kuntchito, anthu ali mabizinesi koma taonani china mtindi cha anthu afuna amuone Chakwera, amuone Mumba, anthu ali okondwa akumulandira Chakwera ndipo zikuyenda kwambiri. Ndaletu zama Facebook akaone kuti akutengetsana Malawi Congress. Ayi mene zimakhalira ndekuti mpira uli ndi ife ofuna kumaka ndi ambiri koma sizitheka chifukwa chonena kuti amene wautenga mpirawo Chakwerayo akati wampatsira Mumba kupereka ku chipani chigoli chalowa kale. Tsopano amene amakupatsani mpishupishu amene simugona naye tulo pasipani zonsezo ndani? Ayi sizinafike pamenepo ndipo sizifikapo kunena zoti mpakana kusowa tulo. Ayi tikudziwa kuti ndi mpikisano koma zoti mpakana kanena kuti ati mpakana osagona tulo sizitheka. Kodi chikulimbitsani mtima njani achimwene? Chimene chikutilimbitsa mtima ndimene Chakwera achitira mu ndale zawo, zimene Chakwera aonetsera zitukuko, zimene Chakwera ayamba kumanga dziko lino la Malawi. Moyo wawo wa Chakwera, moyo ofuna kuti mbali ina iliyonse ya dziko lino afikireko, moyo woonetsetsa kuti Malawi ndi mmodzi wosasankha mtundu komanso kumwaza zitukuko pena paliponse. Munthu wakuno ku Mzuzu pa 16 pano akabotera MCP chifukwa chake ndichi choyamba civic center office ija imene akumanga Chakwera ija almost 90% complete kudalibeko. Number 2 misewu ya muno mu Mzuzu imene ikuyenda pena paliponse ngakhale inakumana ndi mavuto angapo president oyamba kumanga misewu patali muno mu Mzuzu ndi Chakwera. Mukapita pa Mzuzu University apa library akumanga ndi Chakwera. Komanso mukabwera kunoko mukaona kuti chiyambire na Chakwera kubwera amaonetsetsa kuti ngati Malawi asamsankhe ngati ndi Mzuzu iwu as Mzuzu Malawi Chakwera ayikonda kuyika pa mapu kuonetsetsa kuti ngakhale ana akuno kumpoto akhale patsogolo. Lero msewu waukulu wa M1 wochoka ku Kalonga mpaka nakafika kudowa komwe kulumbazi ukumangidwa. Mukangofika pa Ikwendeni papita patsogolo ti msewu chatheka. Ndiye kuti muona kuti Chakwera chitukuko cha mphamvu kwambiri. Mukangofika pa Senkomba pa Jenda kumapitawo ti msewu cha mphamvu kwambiri. Zifukwa zowasapota Chakwera zambiri. Nyumba za polisi, nyumba za immigration zomangidwa kuno ku Mzuzu zambiri. Ndikupatsani mpata kuti muyendeyende ine ndibweranso. Koma musabise mawu makamera anu ayende paliponse mwaonetse anthu mene zilili kuno ku Mzuzu komanso mwaonetse kukondwa kwa anthu kuno ku Mzuzu kuti Chakwera ni Mumba ndi tiketi imene amayembekezera. Ndikumaona ena atu amakajambula kumbuyo kuti aonetse kuti sipali apo. Achandiyana komanso amatsata tsiku la msika akamva kuti msika uli pa Jenda iwo amapita pompo nkujambula chithunzi. Ife timapita kumalo kodi kulibeko ngakhale msika timadziwa kuti anthu amakonda Chakwera akatulukako. Tathokoza kwambiri amene ndolemekezeka amwana Chimwendo Banda chimuntu muli bwanji? Chipinaka inu. Mwina mu tsiku la lero mukumva bwanji kuti tsogolo dziko lino afike pano kwa Luwinga ku area 1B? Ise chitu chimwemwe chikulu chomene chifukwa nkhakwamba kuti wazakaponde pano andi tikukonesa kuti president withuyu wakutemwa vanthu awomba kusuzika noti wakusankali ndalama cha. Chabwino mwina inu mukamaona chipani kuno ku Mzuzu kapena kuti kwa Luwinga chili bwanji cha MCP? Kuno ndiye kwenikweni kwa chipani ngati ife mashado ndi chikupiro chose kuti yakhula ndi ashado kansara shadow kansara
Fraxon Soko ndikuimira ku Zolozolo West. Muwina ino. Palibenso zoka ikaso ya ndikuwina chifukwa cha ulamuliro wa Dr. Chakwera. Ndito. Moti anthu pa 16 pano akuvotereni chifukwa chani? Ativotera choyamba chifukwa cha ulamuliro wa Dr. Chakwera. Chachiwiri momwe ifeyo tikukhala ndi anthu ku Zolozolo West. Ndito ndizi tikozomwe awapanga Chakwera. Ndipo sitinaonepo president woti akutukwanidwa koma akuyankha mosabwezera anthu. Nde munthu president umeneyo ndi amene ndiwopa Mulungu. Dzina lija akumbutseni Amalawi. Ine ndine Fraxon Askan Soko. Shadow Kansala. Taonga. Akansalala ndiwe mifose. Taonga. Amenewo akhansala adakuzolozolo ku Gaspailand akufuna kuti ndithu akakhale pa ballot pa tikiti ya Malawi Congress. Apa ndilino ndi mkulu wa amayi kuno ku chigawo chakumpoto alandireni Amalawi komanso akumbutseni dzina. Ine dzina langa ndine Martha Chimpozo amene ndi regional chairede wazimayi kuno ku North South kapena mkhala pa mpando wazimayi kuno ku North South. Tsopano azimayi moralo ya Chakwera kuno mukuiona motani? Kuno nimakwagona moralo kuno kulibenso otsutsa kulibenso otanganena tonse moralo li kuno kulimbikira bwana Chakwera pana takhazike pambano pa 16 pano. Opposition sakupatsani thengenene. Alibe mpata alibe malo ndipo akudziwa nsoka kuti koma kuja kuli moto. Anthu akaona gulu loseli la anthu aganiza zotani amene akutiona ankanena kuti tiona nyekhwe yona ndiwowo aganiza kunoko kulibe zimene angachite ndipo sindikutha kuona kuti ndi ndani aona nyekhwe ndiwowo sotani nyekhwe iruluka nyengo ndawi timakwana pamakhala usiku timasana kukakhala usiku timagona kupuma kuzichito za masana mama akukacha ndi pa ground ndiye MCP Malawi Congress Party Women's League ili ground palibe ichotsa. Sinumakuona anito mutapeka tinyimbo tina tatsopano mwangokhala kuti mwina tinyimbo tikometsere tikubwera tinyimbo tikubwera tina tabwera kale ndazatha kuti longwe mabon free kunotsa mabon free akukonzeka. Nyimbo imene mumulandilire Chakwera pano ndi vitumbiko mumba nditi ndakupatsani maiki apo. Nyimbo imene tiyalandira bwana pali nyimbo ziwiri khalani chete Achakwera kubwera komanso wansanje achoke pano sakufunika kukhala pano. Ine chamumati anyeka akalikwekweta tachita mkono imene ija tayisungira kwina kwake komabe tizanena anyake vakalikwekweta anyake vakalikwekweta Chakwera uzenge yaye awo. Katawasa kwambiri Mayi Chimpozo. Mayi Chimpozo amenewo ndithu mmodzi mwa amayi akuluakulu a chipani chimenechi cha Malawi Congress kuno iwowa nde wamkulu wa amayi apa ndilito ndi aduna Deus Kumba amenenso ndi amayang'ana za politics mchipani chimenechi cha Malawi Congress asanabwere ndayitana Bambo Nsonda amati atsogo alipo mbaba atsogo mwatsuka paja inu mbalo wanga mwaiona Lilongwe amini mwaiona Mzuzu mnaiwonanso Lumbi palibe zocheza. Kodi anthu amene mumatenga kuti iya pano palibe Lulole abwera wokha chikondi chimene ali nacho pa president wawo. Amalawi apanga kale zisankho moti akuona kuchedwa a44 mawa pano palibe amene wanyamulidwa aliyense wabwera yekha andi imene ndi Mzuzu muno mitundu yonse ya Malawi ili muno nde wina akamakuna mizani kuti Chakwera msakunkonda akunama. Kodi kunama mukonda kapena mwina anthu angochita chidwi kuti timuone basi. Chikondi cha Chakwera chili magawo awiri. 1 anakwatira kuno kumpoto anyagondwe ndi mayi athu akuno. 2 watengaso vitumbiko mumba ngati running mate abwana game yakona kodi mukakhala ndinena motsitsa mukakhala kuchipinda kwanuku simukumaopa sikumatenthedwa iyi nkhondo yafikayi siyandaleso ndi chisomo onse osusa anthu anzeru pano kote ngati makape angobalalika palibe chipani chosusa chingati chose MCP palibe president wosusa
angachose Chakwera kwina kuja angosokonekera ndipo ayamike Mulungu ena ngati akafika September 16 ali mwayi kampeni isi yamasewera yofuna wazito yofuna munthu wokumva osati uzifunsa sowina kuti akuti chani akuti iyayi president wathu ndi wazito president wathu ndi wamphamvu akumva kampeni isi yocheza indianyo si kampeni yocheza iyayi ndipo ndiauze mtundu wa Malawi kampeni iyi pa 16 September zipani zonse zosusa zikazitata ayambe zipani zina ikhala MCP yoka zonse zosusa zikazitata UDF izata DBB izata PP izata Afodi izata na UDM izata sana yambi amene wandaba ngomsonda kuyankhula kwa ndale ndi choncho amsonda ndikufuna nsoni nthawi amen mukutyako kwetsa iyo usati pang'ono kumwamba kwalola madola akhala ngati magape angosokonekera asonda pitani asonda kwasila mayiki apa adzingobwati apa apa ndili ndi munthu wamkulu Kisundusu amenetu ndi oyang'anira wachiwiri oyang'anira achinyamata chipani chene cha Malawi Congress achimwene ground lero mwayiona bwanji mungoona amene ili likosekwa anthu azaza mukamayang'ana kokosa anthu azaza kolo muyang'ane kokoseka anthu azaza anthu lero tsiku lakwana muzuzu simunatange kukalonga kuti mutafufuza anthu ose ndamo muno osatiso muzuzu ndakwerewa ni pikuno kodi zimenezi mumakwanitsa bwanji kuti kupita kudera sindimuonako traki icho ndi chilungamo ambuye akundiona sindimuonako magalimoto mukwanitsa bwanji zimenezi anthu ose amaona ndoyenda wapasi ose akuchoka m'manyumba mwawo anthu amakonda Chakwera atangomva Chakwera kubwera komanso chakoka kwambiri anthu kunoko ndi nyamata amene atenga Chakwerayo ndi chimene chakoka kwambiri anthu kunoko wene kompoto akutiona apa muyankhule chitumbuka kuti pakakwana pa 16 pano nchifukwa chani munthu avotere Chakwera muyowe muchitumbuka akulu kuti kuno muone kuno kumzuzu para muchumba yemuwani musangenge akumanga library muzuzu university library kwaniso phepete apa pakupengesa chitukuko chinyake chikwenda very fast kuti murute uku kuli civic offices then muone mzuzu youth center ikumangika misawu ikayima iyo banyithu wa DPP vakatondeka kumanga Chakwera panga msawu wa bypass unyakaso kuchumba uko chakunkhokwe so vifukwa kuno vakuvotera Chakwera ni vinandi chomene kwaniso kawatora mnyamata wakuno uyu mnyamata mnyithu engineer Vitumbiko Mumba uyu waliyose kuti muone pano wana chimwemwe chiwatoko pano ndiwa kuti ndicha Vitumbiko Mumba kuti wafike pano kwaniso on top of that kunoko Chakwera anatenga speaker of parliament Catherine Godani Hara uyu naye somsona apa mumuonenge wizenge pano kwaniso maminister kuno minister of defense akava kuno kuti muone minister of transport wakuno minister of trade uyo ni engineer Vitumbiko Mumba uyu wamsola surrounding mate ngwakunoso anundwe wakafuma kuno sonsona papanga ritaya maudindo yanandi kuno kuno kwaniso kisu simwaka deputy reserve bank governor ngwakuno maudindo yakuru yanandi kuno kumpoto so kuno kuti muone vanthu onse wakumpoto vana chimwemwe chomene na Chakwera kodi bwana mudzayimira atu ino tsiku lino inetu bwana ine ngwandale ine 2030 ndikuyimira 2030 ndikawina aliyesa amaniziwa ndi Kisundusu ine ndi kisu machini zikoma kwambiri katokoza amene Kisundusu mmodzi mwa akuluakulu achinyamata kuchipani chimenechi cha Malawi Congress ndaona akulu ena apa amangoti susumira mosayambira muli bwanji tata ndipelekeni bwana ili bwino ndangokuonani mangoti yang'ana mwabwerera chani kuno ndipela kutiza kuti bwana Chakwera kodi naluso mmakonda kwambiri iso inu mmakondera nji bwana Chakwera ya zimene akuchitira zabwino kwambiri misewu chitukuko zonse amapanga ndi iwo iyayi amenewo ndi munthu oti ndangowapeza apa kungoyankhulana nawo si munthu oti ndachita kuyitanitsa hayi ndithu ndi munthu oti ndangompeza pompa kuyankhula kwake maganizo ake ndimenetu tikuchitira pompano pa MBC ena kutheka kuti mukungotsekula kumene welcome takulandirani tampokererani
kuno ku area 1B kwa Luwinga kwa amene mwina simunafikeko kuno ndekuti umakhala ngati ukupita ku Karonga kenako umadzalowa msewu wa Luwinga kuno timanena kuti kuli mafakitala osiyanasiyana tikamanena atu za Mzuzu Coffee amapezeka kuno komanso makampani ena osiyanasiyana lero mu tsiku la lero kuno chakwera pamodzito ndi apitupito mumba akhaletu akufika pamalo pano muchatimafotokozera kuti kuno kuli chinandinji cha anthu amene asonkhana pamalo pano apa ndaona kukubwera adas kumba amenetu agwira ntchito masiku onsewa leronso ali kuno zikoma kwambiri nditu iwana bwanji Zuzu yakamoto sikusewera ya Zuzu yakamoto tinapita uko kuchigwere chakukata Benoth pano tangoyambako kumene mu msumba wa Mzuzu kapita mu city ya Mzuzu koma ndi moto nditu anthu atulukosati maswera chikoka chimene atolera chakasa chakwera komanso ndi chini yapitumbuke mumba chimene ali nacho nditu anthu akonzeka kuti awaona bwana komanso akonzeka kuti awapotere chakwera plastic monga mwetimani kuti mboma sili kuchoka koma ali kupitirira nditu ntchito zawo ndolawaza chakwera monga akuchitika pake pano mwationa pano tipa amati block B market 1 tili pano nditu anthu kutekeseka kwambiri monga mukumvera monga mukuonera inuno ndi nduna yoona zamalo ndisitukuwasiti zimene zakhudza Mzuzu kuchokera ku nduna kwanu Mzuzu saname pano ife ngati kunduna kwathu tamanga nyumba za ku prison nyumba za polisi nyumba 20 zimene tamanga ku Mzuzu prison komanso nyumba za polisi zimene zikumangidwa around Mzuzu ku barracks ndi Musanene makontractor anapezeka kale tikamba na kumpoto nkhatabe yonseyi komanso ndithu kwazinapita dzulo kuja kumperembe uko kwenikweni koseko nakonso ndithu kumeneko nyumba za polisi zikumangidwa zosiyanasiyana zimene zakhala zikuchitika nkhani za malo malizi akuyenda bwino tilalowa digital kukuzana kunono za malo koma tikatenga zituwa injeno zachakwera zosachita mulena M1 ndi amene mukuzionerayo tikapita pa university apa mukaona chi library katiti tikapita apo ndithu mukaona akumanganso pamene paja ndithu civic center imene kumangidwa muno mu Mzuzu zonsezo nthawi yachakwera nkhani ya madzi imene mukuonera dzulo anakasalwa chituko cha madzi kukaronga nakonso chituko cha madzi chadzekudwa zonsezo zikuteka ndithu mu nthawi yachakwera pali nkhani yoti mwana akadzangodibadwa imene ili mmanifesto yanu ambiri sakukumvetsani bwinobwino kodi muti chani iyayi iwo asadabwe one uyimpetsa ndife ndiye ngati sakuyimpetsa atifunse ifeyo tikunena kuti generation imene tikupangayi mwana akabadwa zithu timsungire famba waona 500,000 pachaka poma akafika zaka 18 akhala ali millionaire tikufuna generation ya mamillionaire ndiye nkovuta iwo kuti azimpetsa atisire ife ndiye atifunse ife kuti mutanthauza chani ndi mmene muja president akufotokozera atifunse kuti mutanthauza chani tikufuna kuti pomafika zaka zikubwera zikutsogoloko amalawi sizakezo ngati malawi tuyang'ana 2063 ndiye malawi 2063 si malawi songati wapano ndiye tuyambira pano kumpangira plani munthuyo ayambe kumalandira 500,000 kumamusungira kumamwikirapo komatha zaka zimene azakhala ali millionaire ine ndikuloleni mupite alandira bwana mumene akubwera pano zikoma kwambiri ndikuonanso apa olemekezeka Moses Kunkuyu amenensotu afika pano kuti tiyankhule nawo muli bwanji wa ndili bwino ine muli bwa kodi Mzuzu mmene mwamuonera inu ngati wandale mukuona kuti ena achamaka Chokolere nkhani iyi si nkhani ya pa Facebook zikoma kwambiri iyi si nkhani yokuti unakhala mu ofesi nkumalemba chipepala chako kuchita kati kafukufuku ayi nkhani iyi ndi ya pa ground pano muchayankhulira president kuti kodi anthu awa wapeza kuti anthu amene amafuna service ya bomaji ndi awawa ndi ayankhula kuja kwa senior chief aja akuti anthu awa alandira ngongole zanizo ena sanalandire inde koma akuti ambiri talandira akuti alimena alandirako zipangizo za ulimi za ngongole zija akuti enawa apindula mu njira zosiyanasiyana amene apindulawo ana awo ndi awawo ana a yunivesiti alapa ndi amene alandira ngongole zija ndi amene apatsidwa upkeep ija ana awawo ndi amene azibambo awo ala apolisi aja akuona nyumba zimene zabwino zija ndi anthu amene akuona zinthu zizikutheka so anthu amene akubwera pano pano maonapo lole pano maonapo lole kapena imodzi pano palibe lole ule imodzi anthu awawa akufuna president Lazarus unongo mu mzinda wa Mzuzu anthu awa akumvana chinthu chimodzi tifeyo timafuna chakwerayo timafuna ana ake awa Mumba ana ake awa Catherine Gotani Hara tiye ndibwere pamodzi tiziyenda chitsogolo ndi dziko la Malawi tionatu kutito pa social media anthuto amakutengetsana achipani cha MCP kuti ayi
zoyankhula mbwe kodi inu pamenepo ndesimuchita nawo ayi sitigundika zimenezi sitimagundika ndi zimenezi ifeyo maso athu amakhala munthu wapagulu munthu amene wapa ground anthu amenewa ndi amene timafuna kudzera nawo ife because anthu amenewawa ndi amene amakhala ndi mpata omasuka wauza atsogoleri awo tili ndi vuto ili tithandizeni motere kufikira atsogoleri awo kuno tili ndi aphungu tili ndi makhansalas tili ndi atsogoleri achipani amene amatha kufikirika ndi anthu akhala mavuto kufikira kumene kuchamaza kuti ifeyo tikapita pa tsamba la mchezo kana kangoyankhula zolalata sitipezapo solution inayi koma tiziwapanga engage atsogoleri ndi ife we always avail ourselves timakhala opezeka nthawi zonse kuti tifikireni tikhoza kuyankhula nanu ngati pali mavuto titamva ndipo timaoneka ngati anzeru nthawi zina chifukwa chakuti tamvera kwa anthu ochokera pano kuteko anthu awa tikawafunsa nkhawa zawo akumatiuza tikawafunsa zimene tingachite kuti moyo wawo upite patsogolo akumatiuza ndi timapanga value chimene munthu pa 16 wakuno kumzuzu akakadzuka kwacha akavotera musipi chifukwa chake nkhani chakuti chisankho chimakhala m'magawo atatu choyamba muyang'ane chipani kuti chipani anthuwa amachilandira mwa mtundu wanji chipani cha Malawi Congress ndi chipani chachikulu kwambiri dziko lonse la Malawi then muyang'ane amene akuyimirira ngati president wathu is the best candidate osakhala kuti ife tifuna akhale the best candidate koma kuti munthu uja ndi munthu wabwino Lazarus Chakwera ndi munthu wabwino amakhudzika anthu akamavutika amakawapatsa zinthu zosowekera zawo akavutika munthu wabwino amaganizira za anthu amene akugwira ntchito yachitetezo wapatsa pokhala pabwino munthu wabwino amaganizira kuti anthu aziyenda bwanji m'misewu mwawo munthu wabwino amaganizira za chitetezo cha dziko lonse munthu wabwino amaganizira mulimi amaganizira mwana wa sukulu ameneyo ndiye munthu wabwino ndeti naye president Lazarus Chakwera amene ndi munthu wabwino kwambiri ndeti mayang'ananso nanga amene akuyenda naye pa chisankho ndi ndani akuyima David Mbiko muno nayenso kamnyamata kabwino kamene kamapanga resonate ndi anyamata anzake kanyamata kamakani aphindu opindulira dziko la Malawi anthu akamaona zimenezi akumati ife tikapita kokavota tikavota pene pali tambala wakuda chifukwa cha nkhani zimene koma mulungu adakudalitsani ndi sweet talk sizongoti dabisa Malawi muyankhulazi ndiye kuti zimene ndayankhulazi sikuti mmasunga mmapanga rekodi chifukwa kuti mmapanga rekodi madzulo mukayambenso kubwereza zomwezi mukakhale pa analysis mukatolepo chimene ndayankhula chili chabodza mukatole chabodza chene munthu uze kuti apa unanama kukwanitsa kuyankhulani mwina chimene dziyamika chauta koma kuyankhula zabodza kumakhala kupusa ndene kuyankhula zabodza sindimafuna nkhale wina zitapanda kunsangalatsa zimene nganene koma ndikanena zoti DPP amaba ngati samaba nditsutsa kuti amaba za TP ndi ya mthati kamayusa ndani ndikanena zoti amaba ndalama za misewu anaba zakayerekera anaba ndalama za nyumba za polisi anaba zinthu za ndalama zokagula chimanga ku Zambia zoti apatsa Malawi tikamanena zimene ngati zili zabodza anthu anditsutse penepopo koma ndikakhala nkuthekera kokumbukira zimene apanga palibe tchimo lilonse kodi mukaona pamene musanapite amene akuyesera kuti akuthamanga mbuye mwanumu kaya patsogolo panumu ndani amene mumamuopa ayi kutsogoloku kulibe anthu kukhala kwathu patsogolo ndi wachidziwikire ifoti Chakwera amene akutumikira dzikoli zimene wachita anthu akuziona panopo kumbuyoku popeza amene anapereka mapepala awo kuti akhale mapresident apitilira 17 onse aja ali kumbuyoku ndiye kuti amene ali pambuyo pa Chakwera penipeni ndani zimene sitingazidziwe zimene ife tikudziwa za ifeyonse kuti mmene tikuyendera pa ground mmene tikupangira zinthu pa ground pa namba 1 papali Chakwera kuti kumbuyo kuli ndani onse aja amene anakalembetsa kuti akhale nawo pa chisankho chimenechi ali kumbuyo kuti kumbuyoko pa namba 1 pawo pali ndani zikhale za iwo akumbuyoko moti 50+1 ingathotheka kapena tivotasi zimene zija nzopanga Malawi ndipo zimene zimadziwika pa nthawi imene mwakavota koma ife kuyenda kwathu tikunena zokuti Amalawi ochuluka ali ndi chinthu choti Lazarus Chakwera akhale president wawo ikhoza kukhala 50+1 ikhoza kukhala 60+1 ikhoza kupitirira 65% chifukwa chakufuna kwa Malawi anduna ndikuthokozeni zikomo akufika ndithu olemekezeka Vitumbiko Mumba pamalo pano ndi posayidwa pa tsogolo lino akhale sotu akufika pamalo pano ndaona olemekezeka Vera Kantukule nawo kucheza nawo posayidwa pa kuti ndithu timve kuti tsogolo lino analiso kunkhatabe kumeneku iwowa ndapoma limeneli
anduna ndili live pa MBC. Naonaso muchamuchitira mwachenaso basi boma ndilo mwe linu sili kusintha ayi silingasinthe zabwino sumasintha President anali kunkhapabe inu munali kumeneko ene kunalibe tauzani anthu amene mwina angolemba kuti kuonera kumene pano pa MBC zinali yazayi bwino kwambiri nkhani imene inakondweretsa anthu inali yonena kuti apresident afuna apange mamilioneya nkhani chamati ya 10-10 challenge mu manifesto yawo ndiye kumene kujako anthu amalima kwambiri chinangwa ndi mpunga ndiye chimene akufuna kwambiri nchonena kuti angapindule bwanji kwakukulu ndi chinangwa chawo local processing kapena value addition ya chinangwa chawo ndiye anthu anasangalala kwambiri pa plan amene apresident anawapatsa kunkhatabe anyamwali akutionako kunkhatabe adzavotere Chakwera chifukwa chani pa 16 muyowe mu Chitonga mukambe Chitonga ma awani ngakamba Chitonga cha msana wale komano nkhani yake ndionena kuti anthu akumuzi akuyeneka kuziwa zonena kuti ndikamakamba za chitukuko chimachokera pa nyumba kale munthu ngati ulibe chakudya munthu ngati ulibe ntchito iweyo ndakuti chitukuko sichinakupeze koma zinthu zimene zizi zikakhala kuti zakupeza ndakuti chitukuko chayambira nyumba umachionaso chipita panja ndiye Chakwera kunena kuti tifuna kuti anthu akhale ndi ntchito anthu akhale ndi chuma komanso anthu akhale chakudya chokwanira ndakuti chitukuko chikuyenda pamenepo ziko mwambiri amenewo amvera mnamtukule nduna yaboma imene ya Minister of Tourism kufotokozatu ndithu zokhudzana ndi tsogololo dziko lino President Chakwera apa ndili ndakuwena mwachenadwa Nachena kwambiri. kodi inu ndani Ine ni machedwa Katundu Mzito. Katundu Mzito Mawaya. Ndipo siwamasewera ngati imene ilile MCB. Kwambiri. MCB ndi Katundu Mzito. Katundu weni palibeso ndipo sitifuta palibeso tanga nkhuze yayi. Kodi mukumawo paka pena simukugwedezeka. Ndipo osasunthaso yayi. Palibe zogwedezeka palibe zosuntha. Ife tili nganganga ndipo sitichoka ndipo sitigwedezeka yayi. Kodi ali apa ndani? Uyu ali apa ni Mafumu Mkandawire. Shadow wa kumzuzu North Constituency. Ameneyu akuchita bwanji pa ground. Uyu pa ground sinza masewera ngati mapama primaries anakweza anthu 4 apapa ndiye athapula aliyense ndipo si masewera chifukwa Zolozolo Luwinga ward Lupaso ward amaziwa kuti Mafumu Mkandawire si masewera yayi palibenso umyandikira ngati mene tilili panopa iyeyo amaziwa kuti ndi wa MCB Lazarus Makape Chakwera ndamene akulamulira pano azalamulira mpaka kukalamba nayeso. Chabwino akuputsena Malawi dzina lino. Ineyo zina langa ndine Katundu Mzito Phiri. Kodi ndi dzina Katundu Mzito yo? Zina la Katundu Mzito ndilimene ndi madyera. Ndila uchipani amaziwa Zolozolo Luwinga amaziwa Katundu Mzito amakhala ku Zolozolo North Constituency. Mukuoneka kuti inu ndi Katundu Mzito ola Mungu wakuonani. Mwana wa Mafumu Mkandawire. Pamene Mafumu Mkandawire ndi wa Lazarus Chakwera. Kathokoza kwambiri. Ziko. Ameneyu Katundu Mzito mmodzi mwa otsatira chipani cha Malawi Congress. Apa ili ndi mtolankhani wathu Blessings wayendayenda waona pano anthu akuti chani anthu akoneka kuti ndiokhutira ndi usogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera chifukwa akonena kuti panopa zinthu zasintha kwambiri chifukwa akutha kutenga ngongole mosavuta makamaka kuja kubungwera difi akutha kutenga ngongole mosavuta so akonena kuti boma limene lipitirire ndiyo kuti mabizinesi awo apite patsogolo. Ndaona zitukuko zosiyana-siyana zimene zikuchitika mu Mzuzu mwina unatengako ngati Mafumu zimene akuyankhula zokhudzana nzitukuko akuti chani? Okay, pazitukuko akambapo kunena kuti kuno ku Mzuzu mwachisanzo kukumangidwa library yomwe ili yapamwamba kwambiri ku Mzuzu University so zimene zakunena kuti ndi chinthu chomwe chisintha maonekedwe a Mzuzu komanso kukuta maphunziro ndikuti maphunziro ana akumzuni amenewa apita patsogolo chifukwa chakunena kuti library imene ndi yapamwamba zomwe zikupititsa patsogolo maphunziro kuno ku chigawo chakumpoto. Naonanso ma civic offices azuzu sirekaso akumangidwa kodi zimenezi nzofunikira bwanji pa chitukuko cha dziko? Zimene ndi zofunika chifukwa chakunena kuti maofesi apamwamba
amathandiziranso kunena kuti zinthu zomwe ziphikidwe izo zikhale zapamwamba. Mwachisanzo ngati muli ndi ofesi yapamwamba mukunena kuti muofesi muja mumakhala ndi ma standards mukamauza anthu aku private sector kuti mangati mwakuti amati iniyo munamanga bwanji ndiye mumakhala ndi choloza kuti ifeyo this is our standard inunso ngati private sector pangani chimodzimodzi. Tathokoza ndikuyitanaso nthawi ina ya dzikoma kwa blessings modzi mwa atolankhani athu apa ndipite pamene pali ana anzuni ndi ana amalalo wobezi munthali inu chifukwa chani mbatsalira chakwera atakwera timawakonda 1 anakweza upgive inakwera 2 anatiza quota system kulibe quota system wakhoza kupita ukapeza visi kutiko komweko visi li ku university konko chilipo kungolindikira basi abone Zuzu University MCB wing ikuchita botani zikuyenda bwino kwambiri ikuchita zinthu nokhaso mukona pa ground mwetu kupanga zinthu zikuyenda bwino ndipo tiwinaso alipo akumanga palibe opposition yonse ili panja ambira akugona tikuti akugona ipo tikusoke mwe tikuchita akupepuka komanso kose tinalembesa baba palibe osalembesa half 6 tili pa line pa 16 September half 6 tili pa line pa 16 tikutenga boma musavutikira ulindi wakuchitipa atu mwandiva ifana kuchitipa kuchiponya voti mwanipulisha dada boma tawina boma tatola kati boma ndo kuchitipa ndafuma kuchitipa apa kufoja msonkhano tikasintha masana muifeyo kuti tipita ku university pano zinatha palibe zoti njani yayi wakuchitipa wakunsanje ku university khale mulomwe ineyo ndivisi likongo anyamata azuzu university kufotokoza ndithu kuyankhula zokhudzana ndi mmene boma lathandizira iyayi anthu akaona MBC amasangalala nde tikupitiriza ndithu kuulutsa mawu komanso zithunzi mwapompopompo kuchokeratu kuno ku area 1B kuno kwa Luwinga ku Mzuzu ndipo sanalopa tsogolo lino akhaletu akufika pamalo pano chifukwa ndikuona galimoto zimene zimanyamula mtsogolo dziko lino zikutafika pamalo pano kungofotokoza kuti mawaku mtsogolo dziko lino anali ndifuna ndione kwa chawamba vale chanja mwamba bali imene ndimodzi yakhatabe kumeneku ndi dera lalikulu kwambiri nde pano ali kuno ku Mzuzu akachoka pano ayendenso madera ena akuno ku Mzuzu ndipo pamene ndikufotokoza pano anthu ndonyadira kwambiri chifukwa mtsogolo lino wafika pamalo pano nde ali kukhatabe mtsogolo lino anafotokozapo ukonda chakwera pano pa Mzuzu wafika president Dr. Lazarus Makape Chakwera president Kokonda Tiko komanso nyamata uja engineer Vitiko Mumba alipo pano taonanso mama anyamata okwana 10,000 azipindulatu ndi ndalama ndithu zankhaninkhani kutito iwo akhale ma millionaires tukamba za 10 million anyamata agwire nayo ntchito kutito zonse ziwayendere iwo akhale ma millionaire kunena kuti chachikulu chimene akufuna achite mkuti Malawi akhale ndi chuma chokhazikika ndi zichaso tupali fundo ya ana achichepere kuti akangobadwa ndithu chimene chidzichitika ndi chakuti padziperekedwa ndalama 500,000 kutito akamakula ndalamayo izikhalatu ikukabe then manena kuti poyamba anali kuchigwere ndimayankhulako za kuchikwina iyayi kuchigwere ndikonse pamenepo anali kuchigwere kumeneku chigwere trading center ku Khatabe
koma ndikuchikwinako ndi madera oyimbikana koma anali ku Chigwere Trading Center ndipo pano ali ku area 1B akachoka pano pali chikonzero kutiro iwo akhaletu ku Kavuwale market kenako akayimatu ku Kauwa ku Hilltop market kumeneko mwamuno munsusu wamene mukutitsatira pa MBC Radio 1 mtsogoleri wa dziko lino wafika pamalo pano ndipo posachedwapa akhaletu akuyankhula kuchina mtindi cha anthu amenetu asonkhana pano pa area 1B konkuno kwa Luwinga ndimafotokoza kunena kuti pano sitikumaona magalimoto kuno anthu apompo pa trading na amene akumafika pamalopo nde mtsogoleri wa dziko lino ndithu kufika limodzito ndi Vitumbiko Mumba dzulo sitinali nawo anafotokoza mtsogoleri wa dziko lino kuti amakatumikira ntchito zina zaboma ku Lilongwe koma lero Vitumbiko Mumba amene owanyadira amati pangolini ona pangolini ali pano nde tikhale tikumva fundo zosiyanasiyana zimenetu zili manifesto achipani chimenechi cha Malawi Congress kungofotokozapo kuti yayi kuno kwa chamwadzuwa ndi nyengo yabwino yoti akamayenda mtsogoleri wa dziko lino iyayi anthu adzituluka chifukwa kuno nthawi zina kumazizira mtsogoleri wa dziko lino kufika ndithu pa nsanja limodzi ndi a First Lady Madam Monica Chakwera kufika anthu kululutira ena malikhwelu ndiye bwanji pamene mtsogoleri wa dziko lino wafika pamwambapo ndikuperekeni kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu olemekezeka Abwana Richard Chimwendo Banda. Takwezani dzanja lanu, takwezani dzanja lanu. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Watu ndani. Bwana President, ziko manyamata a investe kuti tichite mofulumira mukhaleko chete pang'ono ziko mukwambiri. Ziko mukwambiri. Bwana President komanso a First Lady a dziko lino la Malawi takulandirani ndi manja onse awiri pano. Mumve kulandiridwa. Honorable Engineer Vitumbiko Mumba mwalandiridwa pano. Mama Kathleen Kotani Hara, Deputy President Malawi Congress Party, ndi akulu onse ku chipani cha Malawi Congress Party. Mumve kulandiridwa. Inu amfumu Kandawire amene mukuyimira kuno chipani cha Malawi Congress Party mumve kulandiridwa. Bwana President, chongo fika inuyo malo ano pano pa kwa madalitso. Chongo fika inuyo nda First Lady malo ano pano pa kwa madalitso. Ndikudziwa mulini malo ena awiri oti mkaponde. Sitikutayitsani nthawi bwana, koma mudziwe kuti inu mwalandiridwa. Amene akulandireni pano ni mafumu Mkandawire. Tapereka moni mbale wanga mwachangu. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, Vitumbiko Mumba, Kotani Hara, Bwana State President, ine mwana wanu mafumu Mkandawire ndi ukulandirani pamalo pano. Choyamba ndipereke moni ndi ulemu kwa Bwana State President ndi mayi akunyumba kwawo. Kachiwiri ndipereke ulemu kwa Bwana Vitumbiko Mumba, nkhalamu ithu. Ulemu upita kwa Madam Speaker amene ndi Vice President wa chipani chathu chokondedwa cha Malawi Congress Party. Pano sindichedwapo angondipasa 2 minutes komabe anthu wawa ndi njala kuva mawu ana State President makamaka kudandaula kuti nzuzu ndi yayikulu. Ndepa nkhani ya mtukula pa khomo ndi chimanga ugawa timafigara tichirukireko. Kwacha! Kwacha! Komanso Bwana State President nditengerepo mwayi kukusimikizirani kuti mwaona anthu awa. Awa ndi mavoti anu okhaokha. Pa ground pano tathamanga for 3 years chaka chachitatu. Sitinadikire kuti msegule kampeni ayi. Nanga timatani. Ntchito ndi imene iyi. Tathamanga for 3 years. And panopa tikusimikizani kuti kunoko titulusa makandidate 6
onse adusa. Oyamba ndi tate wathu Dr. Lazarus Chakwera, apo ndesi tikuchosera. Wachiwiri ndine mwana wanu Mafumu Mkandawire. Achitatu ndi makansala athu onse 4 ali pano awa. Abwana Mzuzu wanu, adada Franklin Hala. Apa mavoti alipo kale hapa. Apa tindi dada Mukumbwa Luwinga ndi mavoti awa. Apa tindi dada Madison Zimba amenewa. Apa tindi Fraxon Soko amenewa. Pano ndikuyankhula ngati kuti ndasankhidwa kale. Moti mungatilole kuti ndipemphe? Ndipemphe? Abwana mwazionera nokha muno ndi mtauni. Musewu wathu mutatimalizira bwanji? Komanso tindi misewu ina tikuziwa zili kale mapulani mwanu. Nkholongo Lupaso, Zolozolo. Ine monga Shadow MP ntchito yanga ndayambiratu lero. Kwina kunzango opitiriza. Ndingothera pomwepo pana State President nthawi yatha. Yewe chomene. Bwana akativuta mpaliamenti nyamata amene. Akakayamba kupempha sakalekeza eti. Ngati munayamba kale misewu mu Mzuzu, palibe chokayikitsa kuti inu mumalize. Ngati mukumanga civic center ija paja, office yayikulu kwambiri, palibe chovuta kuti inu mumalize. Bwana ngati mukumanga Mzuzu National Library, palibe chovuta kuti mumalize. Bwana nkhani yayikulu imene mwachita kuno kumpoto yoonetsa kuti pambali pa zitukuko anthu akumpoto mmakonda. Mwagwira ntchito ndi anthu akumpoto, mukupitiriza kugwira ntchito ndi anthu akumpoto. Lero mwatisankhira mwana wanu Engineer Vitumbiko Mumba kukhala running mate 1. Ichichi bwana anthu akumpoto komanso dziko lonse akuyamika. Your Excellency nthawi yatha yachita njiru. Ndikupempheni mutiyankhule komabe mukapeza mpata mumpatseko Mumba anthu amuone aperekeko moni. Zikomo kwambiri Your Excellency. Kwacha! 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 Pena Mzuzu nati nimuonge nchomene. Pano pali vantu vanandi chomene. Ndiwakondwa kulaishana namwe ine na First Lady Anyagondwe Yeo chomene. Kweni First Deputy President wa Malai Congress Party Amama Catherine Godanihara chindi zikumwenererani nduna zonse zaboma muli pano ulemu wanu nonse atsogoleri a chipani cha Malai Congress komanso Mafumu Mkandawire amene ndi candidate wathu ndi makansala wonse ngati makandidate ulemu wanu. Ndikupatseni ulemu wapadera nonse amene muli kukhala kuno. Ndadzerapo pano tsiku lina ndikukaona kwithu kitchen ndipo ndifuna ndikuthokozeni chifukwa you are an industrious society and community. Kuchita provide misewu mu mzinda wa Mzuzu tofunika zedi. Kusire center kuja tikanso flyover tikanso ma double lane tifuna tikonze kuti Mzuzu aoneke koposeranso mmene alili pano. Zimenezo zili manifesto yathu. Komanso misewu yonse yozungulira Mzuzu chifukwa chakuti tichepetse congestion mu Mzuzu zimenezo zili maplani athu. Komanso kuti amenities wofunikira kuli konseko apezeke bwinobwino. Izi zilipo. Koma poyamba ndimafuna ndikuthokozeni nonse wena Mzuzu chifukwa 2020 mudandivotera nkundipatsa opportunity yakuti ndikutumikireni. Zina zimene tachita kuno ku Mzuzu tachita chifukwa choti mudandipatsa voti anu. Kaya ndi ku Mzuzu University chifukwa cha voti anu ija
tikupanga maproject onse osiyanasiyana. Tikakamba za youth center ija ndife tikuchita zimenezi chifukwa cha voti imene mdatipatsa. Tikhoza kukamba maproject ena mwaona kale sofunika kuti tibwereze ayi. Koma chimene ndikufuna kuti mundipatsenso voti yanu pa September 16 kuti zimene tayala kalezi zipitire patsogolo komanso ni speed yabwino ni mphamvu yabwino. Chifukwa okondedwa anakamba pa mafumu Kandawire. Chimene chakhala chikuchitika kwathu kuno nkuti zaka 4 zapitazo takhala tikulengeza chaka chilichonse kuti tiagwidwa ngozi state of disaster Malawi yonse. Ndipo wena amene mwavutika kwambiri ndi kuno kumzuzu chifukwa cha nyengo za flooding ndi zina zotero, nchifukwa kuti nambala ya anthu othandizika pa mtukula pa khomo wonjezerani. Chakudya chimagawidwa koma sichifikira aliyense ayi. Chifukwa chimene takhala tili kuchita nkuti pakhale chakudya, anthu atetezedwe ku matenda. We had the worst outbreak of cholera in the nation. Kuti district iliyonse anthu abale athu anafa. Tidayambira ndi COVID. Ndiye zonsezo zidapangitsa kuti chidwi chikhale pa zinthu zina kuti inuyo mukhale ndi moyo poyambirira. Ngakhale infrastructure development ya zina ndi zina tayambapo pena ndi pena, ngakhale kukonzanso M1 kuti kukhale msewu wodalirika chifukwa ndi msewu umene korido yonse imatibweretsera zinthu zofunikira kwathu kuno ngati dziko. Ichi nchitsanzo chabe zakuti zinthu zimene tayalazi ndi malamulo kumasintha ku parliament nkuti tikonzekere tsopano chitukuko chimene chikhale chitukuko chokhazikika ku Malawi kuno. Ngakhale site ya Mzuzu kukhalanso site imene yotamandidwa ngakhale maonekedwe ake omwe. Zimenezo zili kale pa pulani. Tili ndi manifesto ili ni fundo 5. Ndipo chifukwa choti nthawi yatha kale ndingothamanga kufika ku fundo yomaliza ya public service delivery. Kufuna kuti boma likuthandizeni kukwaniritsa zonse zofunikira pa moyo wanu. Zimene maunduna, ma ministries ni ma agencies wa boma amafunika azichita kutumikira Malawi wonse. Ndipo kuti azichukumitsa zimenezi nchimodzi mwa chifukwa chimene namsankhira Engineer Vitumbiko Mumba akhale running mate wanga. Chifukwa okondedwa kandi ma ministries wa mtundu wanji amene wakhalapo mwachitsanzo kwathu kuno kumzuzu kuno anthu alira kwambiri chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya zinthu ngakhale shuga woti timakonza tokha. Tidayika tere lamulo loyendetsera sugar industry ku parliament. Chifukwa tuzinazi ndi unena monenetsa pamaso pa chiuta pano mpagulu. Tapwetekana Malawi tokha wosafunirana zabwino. Kufuna kuti wina angopindula pamsana pa azake osazidandaula. Palibe kanthu kuti akunyoza chakwera ine sizidandaulitsa, koma kuti mukuvutika chifukwa chokhalirana ndi maupo oyipa kuti wakuti asapindule. Chimenecho nchimene chikundandaulitsa ine. Chifukwa nkhani yobisa shuga si yachilendo ayi. Amene adavumbulutsa zambiri za zimenezo ni Vitumbiko Mumba. Madera wena ndi wena ngakhale nkhani ya mafuta yomweyi. Mafuta kubwera ngati lero kuti mubwere mdzamwetse galimoto yanu akuti watha kale. Koma atangobisa chifukwa chakuti akufuna apindule ndalama zambiri akamagulitsa pa black market. Wokondedwa, dziko likayendera mabodza chinyengo silingatukuke chilungamo chimene chimakweza mtundu wa anthu. Chifukwa ndikufuna kuti Engineer Vitumbiko Mumba athandizana na achinyamata wonse mwino mu Mzuzu chakolanso kuchitipa mpaka na kumsanje chifukwa ndi achinyamata wonsewa athandizire kuti tikhale ndi boma lokutumikirani koma mwachangu kuti pasapezekenso zotsamwitsa zina zonse. Kwa ino amene tili kulankhula za wealth creation and sovereign wealth fund ya Malawi chifukwa cha
miyala ya mtengo wapatali imene tili nayo itithandize kuti ngakhale future ya vana vathu amene muzibereka akhale ndi account, sogolo account imene ithandizire tiziwasungira account imeneyi 500,000 kwacha mpaka akwane zaka 18 adzayambe kugwiritsa ntchito. Ndiye kuti ngakhale mu Mzuzu muno mudzakhala mamilioneya okhaokha. Tathana ndi umphawi kwathu kuno tikachita zimenezi. Tikadayamba some 20 years ago pano patili mamilioneya kulikonseko. Chifukwa nthawi sikhalira kupita zimenezo zitheka zichitika koma vinumbiko mumba tabwerani akuoneni wanthu muatauzenge vena Mzuzu. Woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya. Pocha! Pocha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Vati changa huyo? Changa mulupoko. Wanangwa. Tindwa. Waona Chakwera? Ni mashini ya hii. Ni mashini ya hii. Asia Chakwera ni mashini na. Mwaona mashini. Mwaona mashini. Mwaona mashini. Chakwera mashini. Vitumbiko mashini. Chakwera mashini. Vitumbiko mashini. Mashini mashini. D. Your Excellency the President, Dr. Chakwera, and Madam Monica Chakwera, mulipano nchini kwenerani, kweniso First Deputy Vice President, Madam Catherine Kodanhara, nchini kwenerani, kweniso Moso Zaboma, Moso Chipani, nchini kwenerani. Vapapi mwahuno tipayonenesko. Kyoye vijibati? Kyoyechi. Valipo wanyake vizenge kuno. Vizenge na bongo. Vizenge na vichi. Na vichi. Mwamanyana. Venevala wakakoma vantu pa 20 Julai. Kamuzomelezgenge kuti vawereso muboma. Muzomelezgenge. Vala wakatipusika kuti vazengenge nyumba kuno kumzuzu vakhalenge kuno vali kuzenga nyumba. Vali kuzenga nyumba. Vantu vala kwa kukoma kuiba na kupalanya. Pala watondeka kukoma vakuiba. Pala vyatonda kuiba vakupalanya. Vaukumba Chakwera powaka. Muzomelezgenge vawerereso. Kani njaa wazengamiseo mtauni muno. Ninja walikochi. Amlongoleni muone Chakwera. Vanyake vara palichi yochitapo. Tupigana. Wana kumzuzu University. Mbanja wazenga library pa na buildings ya Wemba ni manja. Mbanjani. Vapapivane. Nimpalileni uombunenneskoso. Wakutiyai Achakwera wakatazenga Ngembewa University ndazenge. Airport vandazenge. So nimfumbe nifumbo pano mumsumba wa Bwana President. Nzinda nchitumbu kandi msumba wa Mzuzu. Vanangwa muno mumsumba wa Mzuzu. Msumba witu wa kutowa. Kapala mwana wa mpalia kutumkulenge skwiti na mlenji. Mwe usiku wa Rwara. Ndalama ila wamgura skwiti panji mapilisi. Ya indapulike ya wamgura viji. Uku wamgura viji.
So achakwera baona kuti kwiza covid, kwiza kolera, kwiza chihanya chomene, kwiza njala, vantu vane vangafwa na njala, vantu vane vangafwa na matenda. Kawa kananga kugula vingoma, vakananga kugula mapirisi. Ka umoyo na airport mkumba vichi, umoyo na university mkumba vichi. University ya kumbikira, airport ya kumbikira. Kweni nga presidenti ukusa kumalalo yayi, ukusa ku vantu va moyo. Leka na president wakati vantu vanangafwa na njala, tigule vingoma, tigule mapirisi. Pakuti sono chirwa temwera njala ya chepako, ntangwanika za chepako, maplani ya kuzenga Oton Chirwa University yalikale Muntowa, kweniso Mberwa University yalikale Muntowa, miseo mno mtauni, youth center, na vyose ifa presidenti wakapangana namwe vafiskenge. Tapulikana na mwaona chakwera hapa? Mwaona? Vanda nyoloke? Vali nyolo. Vali mbuni? Vali mbuni? Kana manifesto yoyo ya hapa hii ineso nizengeso pano kuzaka jala kampeni pa 13 September pakatoto. Tamkumana pakatoto 13 September apo ngananza myo ya vyose makola gene kuti mupulikiske za manifesto ya kunongomela. Ya kunowacha kuya vichu ati ya kunongomela kuti mupulike ifu vapika vatata chakwera. Sono na manifesto yose ya hapa hivi na ivapanga pokala chakwera vali kuwinda vali kuhozga, vali kuwinda vali kuhozga. Pa 16 September mzamu chitachi, mzamu hozga mbalinga, zamu mbalinga. Yeo chomene engineer Vitumbiko Mumba running mate. Ndipo wena Mzuzu this city msumba wa Mzuzu udayambika ndi Amalawi, ndipo Amalawi au kutukula kutufike pa stage ya mzinda wofunikira koposa kuno konse. Ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kuti kuno inu ndine tizakhala wonyadira mtundu wonse chifukwa cha zimene zichitika tsopano kuyambira voti yanu ya pa September 16 kuti ndilitulije kukutumikirani, ndipitilire kutumikirani. Ndiye kuti tsopano maziko tayalavaja zonsezi nzotheka kuno kuti zikuthandizireni pa moyo wanu. Tere kumusakaikireso china chilichonse, mafumuyo ndi makansala wonse kuno ndi amene atithandizire kuti zimenezo ziyende mwamsanga. Chiuta mtumikeni monse, yeo chomene yeo. Sokolera dziko lino, His Excellency the State President Dr. Lazarus Chakwera kuyankhulatu kukhwimbi la anthu amene anasonkhana pano pa area 1B market konkunotu kumzuzu. Nde pamene tikuyankhula pano sokolera dziko linotu akhaletu akulunjika kukaviwale market kumenesotu akachititse msonkhano wina oyimayima. Pamene sokolera dziko lino akunyamuka pano, bwanji nafeso tinyamuke mwakoma nonse. Mwaziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo.
ndikudikila chakwela poti yanga ndufulu wanga kutukula dziko langa ine ndasanga chakwela poti yanga sandibele chakwela ndemwe nzambotele poti yanga sandibele kuti chakwela lamulile poti yanga sandibele chakwela ndemwe nzambotele poti yanga sandibele chakwela ndemwe lamulile akaona ziruguko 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 shaona masante masui wala joga borera wina sindu banga mpaka rente mpere muli bompabe ndinu bwana biunjanjabe vae kumporo akufuna yawera ubwele bagati yawera hali nyenyenyenyenyenyenye yakusoa joji matambwembwembwembwembwembwe yakusoa kobi hali nyenyenyenyenyenyenye yakusoa joji matambwembwembwembwembwe yakusoa kobi akaona ziruguko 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 Tiwirane manja Tisange mwamtendere No violence, no hate Unity basi Tiwirane manja Let's hold hands Malawi watu wamtendere Together we are stronger Together we win. Tiwirane manja, let's hold hands. Malawi watu wamtendere. Together we are stronger. Together we win. Siti dzalola kugawanika. Amalawi ndife amodzi. One people, one nation, peace is our mission. Tiwirane manja, let's hold hands. Malawi watu wamtendere. Together we are stronger. Together we win. Tikonde mawi, tiende limoti. Omalawi leaders akutipemba titakale amoti. United we stand, divided we fall. Peace for Malawi. There are times when all the mind wants is entertainment. And so it happens that we have just what you desire. Very nice. A bouquet with never-ending movies, TV series, game shows, sports, news, and everything for the kids. This is Azam TV, entertainment for everybody. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndikoyenera kuti munthu amene anali pa banja kale koma banja lina anasiyana ndi nzake wina anakakwatira wina anakakwatiwanso kuti akambirane nkhani ya ana
kodi adzikumana direct. Halo kodi ndimafuna kuti ndibwere kuti anawo ndiaone. Munthu wina koma alipo kale. Musaiwale kuti chizolowezi cha Nankholowa chidazulitsa mbarata ya pasi. Anthu awiri awawa adayika bikoni ndunenayo ndi anawo. Ndoti uyu ayiwala zoti ali pabanja, uyu sayiwala zoti ali pabanja. Anthu aja ayambochita zosayenera. Abambo ena apeleka thandizo kwa anawo akuyenera. Fuasa abambo anyiwaniwa avomereza kusunga anawo. Pamene ndinafika potsimikizika mtima ndikusiyana ndi mamuna uyu, banja lathalata. Apo mudzazindikire kwabadwa wina wankhongo ngati wamuno kale.